الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, нилъеца иргадулаб исламалъул дарсазда байбихьулеб буго. Цебесеб дарсида бицен гьабун букӀана хӀажатханалда иналъул, гьениса къватӀив вачӀиналъул цо-цо адабазул бицен гьабун букӀана. Жакъа дие бицен гьабизе бокьун буго какил кӀуллъун жиб рикӀкӀунеб какичуриялъул хӀакъалъулъ. Какичури нилъеца щибаб къойл чанго нухалъ такрар гьабулеб хирияб гӀамал ккола. Гьелъцинги нилъеца кӀвар кьезе ккола гьеб камил гьабиялде. Ибну Касир абулев кӀудияв гӀалимчияс хъвалеб буго жиндирго тафсиразда, нилъеца кинаб къагӀидаялда, кинаб хӀалалда какичури гьабун батаниги, гьелда рекъон букӀана нилъер хадусеб гьабулеб гӀибадатги. Ай, нилъеца камилго шаригӀаталъ бихьизабураб куцалъ адабалги, суннаталги, фарзалги камил гьарун нилъеца каки чуранани, гьебмехалцинги гьабулеб гӀибадаталъе тавфикъги букӀунила, гьелдаго рекъон цинги камиллъиги букӀунила нилъеца гьабулеб гӀибадаталъул. Кинавниги бусурманчияс хӀаракат бахъизе ккола какичуриялъул фаризаялги суннаталги жал ратӀа рахъизе. Какичурилев чиясда, масала, фаризаяб жо суннатабилан абун ракӀалде кканани, гьедин ракӀалдеги ккун гьес, масала, фаризаяб жо суннатабиланги ракӀалда ккун гьес фаризаяб жо гьабунани, гьев чиясул какичури малъуларо. Какичуриялъул анлъго фарз буго, тӀоцебе бищун нилъеца кӀвар кьезе кколеб. Щайин абунани, фарзалъул цонигияб камунани, нилъер какичури букӀунаро, какичури гьечӀонани какги букӀунарелъул. ТӀоцебесеб буго ният гьаби, ният ккола ракӀалъул хӀалтӀи. Амма ракӀалъ ният гьабилелде мацӀалъ ният гьабизе суннатаб буго, мацӀалъ гьабураб нияталъ ракӀалъ гьабулеб ният ракӀалде щвезабизе гьелъ кумек гьабулелъул. Какичурилев чияс ният гьабизе тӀадаб буго гьумер чуризе байбихьигун. Щайин абунани, гьумер чури ккола какичуриялъул нилъеца чурулел бакӀазул тӀоцебесеб бакӀ, тӀоцебе чурулеб бакӀ, гьелъцинги гьеб гьумер чурулаго нилъеца гьеб бакӀалда гьумер чуризе байбихьигун ният гьаби кӀиябго цадахъ ккезабизе ккола. Бащдаб гьумерги чурун, хадуб ният нилъеда ракӀалде щванани, хутӀараб тӀасиябцинги нияталда гъортлъи ккечӀеб бакӀ кӀиабизеги чуризе ккола, гьечӀунани нияталдасан бахъун ккараб жо, чурараб жо малъуларелъул. КӀиабилеб нилъер какичуриялъул фаризаяб жо кколаха гьумер чури. Гьумерин абураб жо кколаха гӀемерисел гӀадамазул нодоялда рас бижулеб бакӀалдасан. Нодоялъул, масала, бетӀералъул рас баккулеб бакӀалдасан, цебесеб рахъалдасан нилъоялде щвезегӀан, тӀаса гъоркьеги, гӀиналдасан гӀиналде щвезегӀан гӀеблъухъеги. Гьеле гьеб бакӀ, ай, нилъ, масала, цо гӀадамасда данде русараб мехалъ нилъер гьурмал бихьулеб, гьеле гьеб бакӀ ккола, масала, гьумер. Гьеб бакӀ нилъеца, масала, цо нухалъ чуризе тӀадаб буго. Гьелда хадуб нилъеца чуризе тӀадаблъун ккола кӀиялго кверал гӀункӀрукьалгун цадахъ, цо-цо нухалъ. Хадубцинги бетӀералда масхӀу гьабизе ккола, бетӀералъул гӀорхъода лъабго расалда масхӀу гьабунаниги, цо нухалъ масхӀу гьабунани нилъер фарз тӀубала. Хадуб хӀатӀал чуризе ккола цо-цо нухалъ, хӀатӀил хинкӀалгун цадахъ. Гьебги, гьеле хӀатӀал чуриги фаризаяб буго. Гьале гьаб щуябго жо тартибалда гьаби анлъабилеб какичуриялъул фарз гьебги кколаха. Ай, тӀоцебесеб ният гьаби, хадуб гьумер чури, хадубцинги кверал чури, бетӀералда масхӀу гьаби, хӀатӀал чури, цинги тартиб гьаби. Какичуриялъул тартиб хванани нилъер какичури букӀунаро. Масала, нилъеца гьумер чурилде цебе кверал чуранани, бетӀералда масхӀу гьабилелде цебе, масала, хӀатӀал чуранани, нилъер какичури какичурилъун хал гьабуларо. Гьаб анлъго жо кинавниги бусурманчияс тӀадчӀун лъазабизе ккола, гьелъул цониги я камизеги бегьуларо, камунани какичуриги букӀунаро. Какичуриялъул суннатал жалин абунани гӀемерал руго, суннаталдаги фарзалдаги гьоркьоб бугеб батӀалъи щибин абунани, фаризаяб жо танани, нилъее цинги хӀакъги букӀуна, цинги гӀазабги букӀуна. ТӀаде жоялъе нилъеца фаризаяб жо тараб мехалъ нилъер гӀибадатги гӀибадат гӀибадатлъунги букӀунаро. Суннатаб жо гьабичӀунани Аллагьас нилъее гӀазаб кьоларо, амма суннат гьабиялдалъун щолеб кири, кӀудияб кириялдасан нилъ махӀрумлъула. Каки чуриялда жанирги гӀемерал суннатал руго, цо-цо гӀалимзабаз гьел 60-гоялдаса тӀадехун рицун руго тӀахьазда. Киналго рицизе нилъер хӀал кӀоларо, ругониги цо кӀвар бугел суннатал нилъеца гьаб бакӀалда рехсела, нужеца тӀадчӀей гьабизе букӀине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьай-гьай, байбихьуда, масала, гьал суннатал ругьунлъизегӀан захӀматго букӀуна, ругьунлъун хадуб, цинги бигьаго, цинги гӀадатияб хӀисабалда бигьаго гьабунги бачӀула, цинги щибаб суннаталъул Аллагьас нилъее рикӀкӀун хӀал кӀолареб кириги хъвала. Муъминчияс сунната, аварагасул суннат цӀуниялде кӀвар кьезе ккола, щайин абунани, кигӀанасеб къадаралъ нилъеца суннаталда тӀадчӀей гьабулеб бугонаниги, гьеб къадаралъ нилъ гӀагарлъула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щибаб суннат рикӀкӀун, алжаналда Аллагьас хас гьабураб щибаб суннаталъе даража буго, гьеб гьабиялдалъун гуронани, гьеб суннат тӀубаялдалъун гурони нилъее жиб щолареб. Гьелъ хӀаракат бахъе, хириял диналъул вацал, гьаб каки чуриги щибаб къоялъ чамго нухалъ такрарлъулеб хирияб гӀибадат бугелъул, гьанибги хӀал кӀвараб куцалъ гьал суннатал цӀунизе. ТӀоцебесеб иргаялда каки чуризе бокьарав чи къилбаялдахунги вуссун гӀодов чӀезе ккола, щайин абунани аварагасул хӀадис буго: «Хайрул мажалиси мастукъбилал къиблату», мажлисазул бищун лъикӀаб, цинги къилбаялдахун руссун гӀодов чӀараб мажлис бищун хирияб мажлис бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Каки чурулев чи тӀираби щолареб бакӀалда, борхатаб бакӀалда чӀезеги суннатаб буго. Каки чуриялдалъун, бацӀцӀадаб лъеца каки чурулаго щварал тӀираби черхалде, ратӀлиде щвалин абун, черх хъублъуларо, какги бегьула, амма щвечӀоган хутӀараб лъикӀаб буго, щайин абунани Абу ХӀанифал цо рагӀи бугелъул, гъоб каки чурин нилъедаса батӀалъараблъин хъублъулин абун абулеб буго Абу ХӀанифа имамас. Гьелъ гъосул мазгьабги цӀунараллъун рукӀине, нилъее лъикӀаб буго каки чуриялъул тӀираби, масала, тӀоцебе чурулеб каки чуриялъул тӀираби черхалда щвечӀого рукӀине лъикӀаб буго. Щвананиги батӀаго ШафигӀил мазгьабалда как бегьунгутӀи гьечӀо. Цинги кверал чуриялдалъун байбихьулаха нилъеца суннат, масала, каки чури, гьумер чуризе байбихьилалде цере кверал чуризе суннатаб буго. Кверзул рищиялда щвезегӀан кверал чуризе суннатаб буго, гьебги лъабцӀул чуризе суннатаб буго. Щибаб, масала, каки чуриялъул цӀалулеб жо букӀа, чурулеб жо букӀа, лъаб-лъаб нухалъ такрар гьабизе, гьеб аварагасул цинги суннат ккола, лъаб-лъаб нухалъ гьабизе хӀаракатги бахъизе ккола. Кверал чуризе байбихьараб заманалда агӀузуги бахъизе ккола, «АгӀузу биллагьи ссамигӀил гӀалим минаш шайтӀанир ражим» абунани дагьабги лъикӀаб буго, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим», бисмиллаги бахъизе суннатаб буго. Каки чуриялъул авалалда, масала, бисмилла бахъизе ракӀалда щвечӀонани, гьебмехалъ цинги бакьулъ бахъизеги бегьула, хӀатта ахиралдацин бахъизеги бегьула бисмиллаха. Гьебмехалъ бакьулъ бахъулеб мехалъ «Бисмиллагьи аввалагьу ва ахирагьу», бисмилла каки чуриялъул авалалдаги ахиралдагийин абураб магӀнаялда гьедин бахъизе бихьизабун буго. Гьел кверал чуризе байбихьараб заманалда гьеб каки чуриялъул суннатал жал кколелъулха, гьебмехалъ цинги ракӀалъ ният гьабизеги лъикӀаб буго, дица ният гьабуна каки чуриялъул цересел суннатал тӀуритӀизейин абун ракӀалъ ният гьабизеги суннатаб буго, щайгъуб, гьумер чурилалде цере гьарулел суннатазул кири щвезе. Ният гьечӀеб гӀамалалъул нилъее кири щоларелъул, гьединлъидал каки чуриялда жаниб ният кӀиго нухалъ такрарлъулеб буго. ТӀоцебесеб буго суннатаб ният кверал чуризе байбихьараб мехалъ, кӀиабилеб ният буго фаризаяб ният гьумер чурулаго гьабулеб. Кверал чурулаго дугӀа гьабизеги суннатаб буго, «АлхӀамдулиллагьиллази жагӀалал маа тӀагьуран вал ислама нуран» абураб дугӀа. Гьединго, масала, «Аллагьумма хӀфаз ядайя мин магӀасика куллигьа» абураб дугӀа гьабизеги, масала, магӀнаги лъан дугӀа гьабунани, гьебги цӀакъго лъикӀаб буго, лъазабизе хӀаракат бахъизе бегьила. Хадуб цинги нилъеца цабзазда сивак бахъилаха, сивак бахъиги аварагасул цӀакъго цӀакъ кӀудияб, кӀвар цӀикӀкӀараб, пайда цӀикӀкӀараб аварагасул суннат ккола. Каки чуриялъеги, масала, сивак бахъизе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннатаблъун бихьизабун буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Лавла ан ашукъа гӀала уммати ла амартум биссиваки гӀинда кулли вузуъ». Дир умматалъе захӀмалъиялдаса хӀинкъун вукӀинчӀев анани, дица дир умматалда амру гьабилаанилаха щибаб каки чуриялда аскӀоб сивак бахъейин абун амру гьабилаанилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже амру гьабилаанин абун амру гьабичӀонаниги, гьеб, масала, нилъеда лъазе ккола гьеб цӀакъго цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀараб суннат букӀин. Нилъее захӀмалъиялда хӀинкъун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, амру гьабичӀо, амма гьеб суннат нилъеца хӀал кӀолаго тезе бегьуларо. Сивакалъул руго гӀемерал цинги хиралъаби, рикӀкӀун хӀалкӀоларел пайдаби руго. Сивакалъ, масала, сивак бахиялъ кӀал бацӀцӀад гьабула, цаби хъахӀлъизарула, Аллагь рази гьавула, шайтӀан тӀуризабула, рухӀ бахъи бигьа гьабула, холеб мехалъ шагьадат ракӀалде щвезабула, гьел гурелги гӀемерал цинги пайдаби рехсон руго гӀалимзабаз сивак бахиялъул. Сивак кидаго бахизе суннатаб буго, как балеб мехалъги, кьижулеб мехалъги, макьидаса ворчӀараб мехалъги, гӀилму цӀалулеб мехалъги, Къуръан цӀалулеб мехалъги, кидаго бахулеб букӀинеги хирияб буго сивак, сивак цӀакъ хирияб жо ккола. Гьелда хадуб нилъер, масала, сивак бахун хадуб нилъеца мегӀеркӀал бацӀизе ккола. Гьебги, масала, цо нухалъ дангъура цӀураб лъимги босун, цинги бащдаб лъим кӀалдибе босула хутӀараб цинги магӀарзухъа эхеде цӀала. Цинги хӀалкӀвараб цинги кӀалги чуччалаха, цинги магӀарзухъа лъимги эхеде цӀала, магӀарзухъ бугеб жоги къватӀиб сун хун къватӀиб бачӀинабила квегӀаб кералъ. Гьеб ккола цо нухалъ, цо суннат, гьеб лъабцӀул такрар гьабила. ЛъабцӀул такрар гьабизеги суннатаб буго. Амма кӀал ккурав чи вугонани, бигьа, цо дагьаб мокълокъалдасан ургьибе лъим ккечӀого букӀине цӀодорго гьабила, цинги мегӀер бацӀиги, цинги кӀал бацӀиги цӀодорго гьабила. Цинги нилъер ирга щолаха фаризаяб гьумер чуризе, цо нухалъ гьумер чуризе, дица цебе рехсана, тӀадаб бугин абун. Амма лъабцӀул гьумер чуризе суннатаб буго. Гьумер чурараб мехалъ гӀицӀго фаризаяб гьаб цебесеб гьумер чуриялда къокълъичӀого, гьумер чурулаго киса-кибго квер, масала, щвезабизе, бетӀералдаги, гӀундуздаги, габуралдаги киса-кибго квер щвезабизеги суннатаб буго. Щайин абунани, аварагасул хӀадис буго, жиндир умматила къиямасеб къоялъ каки чуриялъул лъим щвараб, каки чуриялъул асарал щвараб бакӀал дир умматалъул цинги нуралъ гвангъун букӀине бугин абулеб буго. Гьебмехалъ цӀикӀкӀун бакӀалде лъим щварабгӀан, гъоб цинги нуралъ гвангъараб, цинги гьеб бакӀ букӀинаха. Гьеб, масала, халат гьабизе, гьеб нуралъ гвангъизаби цӀикӀкӀинабизе нилъее аварагасул суннат буго. ЛъабцӀул гьумер чурун хадуб, гьумер чуруларго дугӀаги гьабилаха, «Бисмилла, Аллагьумма баййид важгьи бинурика явма табъяддул вужугь ва тасвадду вужугьун» абураб дугӀаги гьабила. Цинги ирга щола кверал чуризе. Кверал кинабаб цебе чурананиги фарз тӀубала, амма кваранаб цебе, квегӀаб хадуб чуризе суннатаб буго. ЛъикӀаб ишалъулъ кваранаб рахъ цебе ккезабизе аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бокьулаанилан абун буго. Аварагасул суннат ккола гьабулебщинаб лъикӀаб гӀамал кваранаб рахъалдасан кваран байбихьизе. Каки чурелъул кверал чурулаго, хӀатӀал чурулаго квараналдаса байбихьизеги суннатаб буго. ГӀункӀрукьазде щвезегӀан, масала, цо нухалъ кӀиябго квер чури фариза буго, амма гӀункӀрукьалда щун течӀого гьенисаги тӀаде гъежалъул тӀасияб рахъ рагӀалде щвезегӀан чуризе суннатаб буго, щайин абунани, каки чурелъул лъим щвараб бакӀалда цинги нуралъ гвангъун рукӀунелъул къиямасеб къоялъ. КӀиябго квер, цин кваранаб, цин квегӀаб, лъабго нухалъ чуризеги суннатаб буго. Кваранаб чурулеб мехалъ «Аллагьумма агӀтӀини китаби биямини ва хӀасибни хӀисабан ясира» абураб дугӀаги цӀалила, квегӀаб чурулаго «Аллагьумма ла тугӀтӀини китаби бишимали ва ла мин вараи загьри» абураб гьеб дугӀаги цӀалила. Амма гъежалъул тӀасияб рахъалде щвезегӀан кӀиябго кверги чуризе кӀочонгеха, хириял диналъул вацалги яцалги. Хадуб цинги нилъер ирга щола бетӀералда масхӀу гьабиялда. БетӀералъул цо гьитӀинаб бакӀалда масхӀу гьабизе, лъабго расалда масхӀу гьабизе фаризаяб буго. Амма киса-кибго бетӀералда масхӀу гьабизе, кинабго бетӀералда масхӀу гьабизе ва лъабцӀул гьабизеги гьеб цинги суннатаб буго. БетӀералъул масхӀу гьабулаго гӀундузда масхӀу гьабизеги суннатаб буго. Лъабго нухалъ бетӀералда масхӀу гьабунани, цадахъго гӀундуздаги масхӀу гьабизе ккола, гъоб лъим щвараб бакӀалда, цинги каки чурелъул лъим щвараб бакӀ нуралъ гвангъун букӀунелъулха нилъер. Гьелда хадуб ирга щола нилъер гӀундузда масхӀу гьабизе. ГӀундузда масхӀу гьаби, жибго масхӀу гьаби суннатаб буго, лъабцӀул гьабила гьеб гӀундузда масхӀугиха цӀияб лъеца, бетӀералъе хӀалтӀизабураб лъеца гуреб, цӀияб лъеца масхӀу гьабизеги суннатаб буго. МасхӀу гьабиялъул къагӀидаги буго, масала, цӀияб лъеца квералги риччизарун, кӀиябго ишара килищ гӀинзул картӀинибги ккезарун, гьитӀинаб килищ гӀиндузда жанисан киса-кибго сверизабила, кӀиябго буртӀин килищ гӀинзул тӀасияб рахъалдасан гъоркьа тӀадеги баччила. Гьале гьаб хӀалалда цинги, гьале гьадинги гьабун, гьале гьадин гьабила лъабцӀул. ЛъабцӀул гьеб тархар ханул цӀидаса квералги риччизарун лъабго нухалъ гӀиналда тӀад, масала, риччизарун лъабго нухалъ гӀундузда тӀадги лъела. Гьанже гьаб бакӀалда нилъеда халлъулеб буго, каки чурулеб мехалъ, цо нухалъ каки чуриялдалъун гӀундузда 12 нухалъ масхӀу гьабулеб букӀин. 60 масхӀу гьумер чурулаго, 60 масхӀу бетӀералда масхӀу гьабулаго, 60 масхӀу тӀоцебе гӀундузда жаниса, 60 масхӀу гӀиналда тӀад, масала, риччизарун квералги лъун. Щибаб каки чуриялда жаниб гӀундузда масхӀу гьаби, 12 нухалъ масхӀу гьабизе суннатаб буго. БетӀералда масхӀу гьабулаго, масала, гьединго гӀундузда масхӀу гьабулаго рихьизарурал дугӀабиги ругоха, гьелги цӀализе хӀаракат бахъизе ккела. БетӀералда масхӀу гьабулаго «Аллагьумма хӀаррим шагӀри ва башари гӀалан нари» абун цӀалилаха. ГӀундузда масхӀу гьабулаго «Аллагьумма асмигӀни мунадиял жаннати фил жаннати ва анта гӀанни разин» абураб дугӀа цӀалила. Хадубцинги габуралда масхӀу гьабизеги бихьизабулеб буго нилъер цо-цо гӀалимзабаз, имам Гъазали гӀадинал гӀалимзабаца габуралда масхӀу гьабизеги бихьизабулеб буго. Жибго шафигӀияб мазгьабалда гьечӀо гьеб масхӀу гьабизе бихьизабун. Абу ХӀанифал мазгьабалда суннатабилан буго. Гьединлъидал масхӀу гьабунани, масхӀу гьабиялъул кири щванани гуронани, гьелъулцинги зарал, мунагь щолароха, хириял диналъул вацал. Цо-цо бакӀалда тӀахьазда хъванги батула, цинги габуралда масхӀу гьаби гудураздасан, масала, къиямасеб къоялъ гудураздасан хвасарлъи бугиланги батула. Цинги нилъер ирга щола хӀатӀал чуризе, цеберехсухъе цо нухалъ кӀиябго хӀатӀил хинкӀалгун хӀатӀал чуризе фаризаяб буго. КӀиябго хӀетӀе цин кваранаб, хадуб квегӀаб ккезабун чуризе суннатаб буго ва лъаб-лъаб нухалъ чуризеги суннатаб буго. ХӀатӀал чурулаго накабазде щвезегӀанги лъим эхеде чуризеги суннатаб буго. Накабазде щвезегӀан, щайин абунани, гьеб бакӀалда кибе нилъеца каки чурилаго лъим щвезабулеб, гьеб бакӀ цинги нилъер къиямасеб къоялъ гвангъун букӀулилан абун буго. ХӀатӀал чурулаго, кверал чурулаго, масала, килщал рикь-рикьизарун жаниса беде, масала, килщал, хӀатӀал рикь-рикьизарун жаниса беде лъим щвезабизеги суннатаб буго. Кверал чурулаго цоцалъ гьадин килщалги къазарун, гьале гьадин рикьизарула. Амма хӀатӀал чурулаго квегӀаб квералъул гьитӀинаб килщица байбихьула, цинги кваранаб хӀатӀил гьитӀинаб килщидасан. Щибаб кӀиго килщида гьоркьоса бичалаха гъоб килищ, гьедин тахлил гьабулаха, кваранаб квералъул, кваранаб хӀатӀил гьитӀинаб килщидаса байбихьула, квегӀаб хӀатӀил гьитӀинаб килщиде лъугӀизеги гьабула. ХӀатӀалги квегӀаб квералъ чуризе суннатаб буго. Каки чурун вахъараб мехалъ, къилбаялдехунги вуссун, бералги зодоре руссинарун, зодовеги балагьун, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан гӀабдугьу ва расулугь» абураб дугӀа цӀализеги суннатаб буго. Гьеб дугӀа, масала, цӀаланани аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб дугӀа, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан гӀабдугьу ва расулугь, Аллагьумма жгӀални минат таввабина ва жгӀални минал мутатӀагьирина ва жгӀални мин гӀибадика ссалихӀин». Гьеб дугӀа цӀаларав чиясул аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чиясе алжаналъул микьабго рагьу рагьулила, бокьараб рагьуялдасан жаниве лъугьине гьесие ихтиярги кьолилан абун буго аварагасул кьучӀаб хӀадисалда. Гьелда хадубги, масала, «СубхӀанакаллагьумма ва бихӀамдика, ашгьаду ан ла илагьа илла анта, гӀамилту суан ва заламту нафси». Гьаб дугӀаги цӀаланани, гьев чиясул каки чуриялда тӀад печатги лъолила, къиямасеб къо щвезегӀан гьеб цӀунунги хутӀулила гьесул. Ай, цогидаб нилъеца гьабураб мунагьалъ, чияр налъиялъ, хӀакъалъ, масала, гьеб каки чуриялъул кири хвезабуларила. ХутӀарал гӀамалазул нилъер кири тӀаса инеги рес буго, масала, чияе зулму гьабунани, чияе ине рес буго. Амма гьеб каки чуриялъул, гьедин дугӀа цӀалараб каки чуриялъул кири кидаго хутӀулилан абун буго. Жеги гӀалимзабаз хъвалеб буго, игӀанаталдаги рехсун буго гьеб, масала, щибаб лага чурулаго, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан гӀабдугьу ва расулугь». Гьеб абизеги суннатаб бугилан абун хъвалеб буго. Щибаб, масала, гьумер чурулаго, кверал чурулаго, хӀатӀал чурулаго, бетӀералда масхӀу гьабулаго, щибаб бакӀалда гьеб абунани, гьебги цӀакъго-цӀакъ хири гьеб букӀинаха. Каки чурун хадуб, цинги дугӀа цӀалун хадуб, цинги «Инна анзалнагьу» цӀализеги, 60 цӀаланани дагьабги лъикӀаб буго, цӀализе лъикӀаб буго, «Аллагьу ла илагьа» цӀаланани гьебги цӀалейин абун бихьизабун буго тӀахьаз, цинги гьеб хӀалалда цинги каки чуризе хӀаракат бахъизе ккола. Аллагь разилъаяв Имам Гъазалияс абулеб бугоха, какиеги чурун, черхги бацӀцӀад гьабун мун Аллагьасда цеве вахъун чӀараб мехалъ, дуда, масала, кӀочене бегьуларо гьеб загьираб черх бацӀцӀад гьаби, кинабниги жо гьелда бараб бугин абун ракӀалде ккезе бегьуларилаха. Гьелдасаги кӀвар бугеб, цӀакъго цӀикӀкӀараб бугилаха ракӀбацӀцӀад гьаби, масала, цинги ракӀбацӀцӀад гьабиги тавбаялдалъун букӀунилаха, тавба гьабизеги кӀочонгейилан абулеб буго Имам Гъазалияс. Гьеб хӀалалда нилъеца камилго каки чуранани, хириял диналъул вацал, гьелъул гӀемерал хӀадисал руго, гьелъул гӀемераб хиралъи бицараб. Гьедин нилъеца каки чуранани, Цинги гьелъ нилъер, масала, даражаби тӀадегӀан гьарула, цинги хатӀалъаби рацӀула. Щибаб, масала, лага чурлеб мехалъ, гьумер чурлеб мехалъ, берзул рагӀаллъабазда аскӀосан жанисан къватӀир рачӀунила нилъер мунагьал. КӀалмацӀ нилъеца чурулеб мехалъ, цинги кӀалдиса магӀарзухъа, цинги кӀалалъ гьаруралщинал мунагьал, мацӀалъ гьаруралщинал мунагьал рачӀунила. Кверал чурулеб мехалъ, цинги квералъ гьабурабщинаб мунагь малъазда гъоркьан къватӀир рачӀунила нилъер. Гьеб хӀалалда цинги нилъ мунагьаздасан рацӀцӀалъулила, нилъеца камилаб хӀалалда каки чуранани. Каки чурулеб мехалъ, хӀузуралда вукӀинеги кӀочене бегьуларо, хириял диналъул вацал, щай нилъ Аллагьасе хъулухъалде ине хӀадурлъулел ругелъул, цо кӀудияв чиясе хъулухъалъе ине, хъулухъ гьабизе ханасда аскӀор унел ругонани, хӀадурлъулел ругонаниха, нилъер кинаб хӀузурги, кинаб пикруги букӀуна. Гьеб хӀалалда цинги Аллагьасда цере хъулухъалъе ине хӀадурлъулел чагӀи нилъ ругелъул, гьелъ цинги хӀузуралда гьабизеги хӀаракат бахъе. Каки чури бихараб сагӀаталъ, масала, щибго жоги рехун тун каки чуризеги хӀаракат бахъе, щайин абунани, каки чуриялда иман камилав муъминчи гурони даимлъуларилан абун аварагасул хӀадис буго. Каки чурун бахъарабго, масала, кӀиго ракагӀат суннатаб базеги кӀочунге, гьелъулги, масала, цӀакъго-цӀакъ кири цӀикӀкӀараб буго. Аварагас Билал асхӀабасда абулебго, разияллагьу гӀангьу, жиндайила алжаналда мун дидаса цеве-цеве кколев вихьанилаха, дуца щиб гӀамал гьабулеб букӀарабин абун аварагас гьикъараб мехалъ, Билал асхӀабас абулеб буго, разияллагьу тагӀала гӀангьу, жинцайила каки чурун хадуб кӀиго ракагӀат бачӀого, как бачӀого кидаго течӀилан абулеб буго. Гьелцинги каки чурун вугонаниги, как бан бугонани, цӀидаса каки чуризе суннатабилан буго, гьедин каки чуранани гьев чиясе 10 лъикӀлъи хъвалилан абун буго. Цо-цо тӀахьазда батула, масала, каки чуриги букӀун, масала, щибаб каки, цӀияб каки чуранани, гьеб кколила нуралдаги тӀад бугеб нур. Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха, хириял диналъул вацалги яцалги, цинги гьаб каки чуриялъул иш камилго гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.